Ukhamaw yatiyawinakampi aka alwatanxa sarant'askaraktanxa markachirinaka. Ukhamasti challwa aljirinakawa wali llakt'ataxa jikxatasipxarakixa, kunatixa janiwa utjiti nayrjama lago Titicaca qutanxa juk'akiw challwax katutaxi sasa ukhamata yatiyapxaraki. Elena Quispe, secretaria ejecutiva Federación de Comerciantes en Pesca y Agricultura La Paz markana irpiristi, qhanañcht'awayarakiwa contaminación Titicaca qutaru q'añuchäwinakatjamawa challwanakaxa juk'aqtawayi. Ukatjamawa wali juk'akiraki katutaxaraki sasina. Irpiristi qhanañcht'awayakipuniwa. Autoridades irpirinakaruxa yanapt'apxañapa challwa katurinakaruxa ukhamata askichäwi jikxatañatakixa. Yamakisa ispi jisk'a challwanakaxa janikiw katutaxarakitapati. Ukatxa pejerrey challwasti 2 libra, 3 libra ukhamakixarakitapawa. Jay ukatjamawa jan walt'äwinakaxa utjarakitapa. Aljirinakaxa janiwa mistxapxarakiti aljt'asirisa challwa juk'akixatapata. Aljir mamanakaxa jichhax mayipxarakiwa yanapt'asiñapa trucha uywirinakaru, ukhamaraki kawknir kastanakay uywatarakichi, yaqhipa uywirinakatxa jupanakarusa kikipa.